za otvorenom srcu, zauvek odneći bez reči, a vreme vratit će ti bol zbog mene, koji se ne leči. Razmijem svoje ime. Četvrto veče 55. festivala kulture mladih Srbije bilo je posvećeno folk muzici. Zvezda Granda Milica Todorović održala je koncert pred mnogobrojnom publikom, koja se sastojala uglavnom od mladih ljudi. Ima dosta mlade publike, videla sam, tako da oni su moja najvernija publika i oni mi uvek pružaju tu energiju koja mi je potrebna za feedback i tu ljubav koja mi je potrebna da iznesem ono što treba. Mlada pevačica kaže da ne pravi razlike u izboru pesama kada nastupa na festivalima koji se bave kulturom, kao što je Festival kulture mladih Srbije i nastupa u klubovima. U principu nema, zato što je to jedna te ista publika i kao što rekoh, to je taj neki uzrast koji mene prati, koji dolazi baš zbog tih pesama koje ja izvodim. Tako da, mislim, imam šareni repertoar. Imamo i malo stranaca i naše zabavne muzike i naravno naših narodnjaka. Predgrupa Milici Todorović bio je knjaževački Dream Band, koji prvi put nastupa na festivalu. Dream Band postoji bez malo 20 godina i ovo je prvi put da gostujemo na ovakvoj manifestaciji u Knjaževcu i mi smo prezadovoljni. Najteže je svirati u svome gradu, to je definitivno, a i ona pozitivna trema se osjeća kod nas, jer ipak je ovo stvarno prvi put i imamo veliku odgovornost da sve to bude kako treba. Svi koji vole muziku Milice Todorović uskoro mogu da očekuju novu pesmu pod nazivom Cure prirode. Ovo mi proleća.